Sure, here's a khasi song, lyrics titled Brings to the Farmers. Kaporot basyo ba kalajan, kajingmen, karungha kamin simen kasni. Hey, hey, kaporba kalawan, kipagilada ha gilingkari. Kajingge barok kakila jingmen, na marublay uay ka jingkerku. Hakiling ka palajay patparem, kinongret kisnapya ka jingkwait men. Kashong kurim kapangke kabamhaing, kajingin kadapta kajinghiyat ring kajinghiyat. Hey, hey, kapabakalawan, kajingmen kasya di kung kaumhalyo. Kajingin kadapta kajingduay, banay kapurong siya utray ubayet. Kaslap kalakut kasngi kasngem, kajingkermen kakiw kung kasambay batumay. Katorot basa pa kalajan, tungin syakmen Ngingkur kuya keri. Hey, hey, kapabakalawan, kapagkadap kajingmen karoy. Hak kaming sir katon kajing so, kanamaru chayulay kajing wintoy. Would you like me to make it sound more traditional, like a folk melody style, or modern gospel style? Hey, hey, kapabakalawan, kipakilada ha gilingkari. Ulingkari kajingge parok kakila jingmen, na marublay uay ka jingkerku. Would you like me to make it sound more traditional, or modern gospel style? Oh, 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 modern gospel style.